Yang ini baru jet pribadi yang mungkin bisa kalian beli, bre. Keluaran dari merek Honda, perusahaan Jepang yang terkenal dengan suprafitnya ketika di Indonesia. Berapa sih harganya kira-kira? Honda HA420 Honda Jet adalah pesawat penerbangan umum pertama dikembangkan oleh Honda Motor Company. Pesawat ini mampu menampung 6 penumpang, cocok buat satu keluarga. Harga Honda Jet baru berkisar antara 5,8 juta dolar, sedangkan model bekasnya berkisar 3,5 juta dolar. Silahkan kali sendiri dengan $1 setara dengan 16.000 rupiah, bray.